Ka̱n mëë ruac kɛ nyin Egypt wanɛ kä ɣän ta̱a̱ kä kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn ɛ kɔn cäŋ kä Egypt. Wa yɛ ŋu cia ruac kɛ ɣä kɛ kä mɔ. A wee social media kä kɛ we is in Egypt kä affairs tin kɔn la nyin kumɛ diɛn kiɛ nyin wec ti kɔn lat kɛ ni nyin kiɛn ca kɛ go̱o̱r ɛ wee bi ram mi foreigners bɛ ruac thi̱n. Tiɛn nɛ kɔn bä kä nyin nɛ kɔn diaal kɔn ruac kä social media ni kä Brunei kä Norway wen kä Europe kä ŋu kä US. Tin kɔn la affairs US ti kɔn kiɛ nyin wi̱i̱ ni kɔn tekɛ thi̱n. Cikɛ ruac kɛ ji̱n mi ji̱n gat wec dɔ̱diɛn. Tin kɔn la nyin wec tin kɔn la nyin kum kä nɔmɔ mi cu wä rɛydiɛn wi̱i̱ kɛ Abiö wi̱i̱ kɛ Kueth. Kiɛ wi̱i̱ kɛ Lat Jɔɔr social media mɛ liɛŋ kɛ ɛn te ruac kɛ thok nath. Thok nath mɛ wa nyɔ translate. Ba wä liŋ kɛ li̱w kɛn director bi ta Facebook kɛ li̱w ba liŋ kɛn. Kä ɛn wec tekɛ system bi ta directory bi ta Facebook bɛ te thi̱n. Cɛ kɛ Egypt ɛn dämɛ te control Facebook kɛ jɛ ɛ Egypt ɛn wanɛ te thi̱n. Ɛn ti kɔn lat kɔn kɛn dämɛ kua kɛ guiy kɛn ba kɛ nyɔ translate kɛn ba ŋa̱c wee ŋu mi lat dɛ ram mɛ. Ɛn wec wi̱i̱ni diaal a tiɛn ruac na ruac kɛ naath. Kɛ ɣöö ram ruac wi̱i̱ mɔ mi ci ma wecdu ci tin kɔn la nyin wec ti kɔn ti thi̱n cikɛ lat. Tin la jiät kɔn lat kɛ rɛy wec la lueek in a kɛ ɣöö tɔ ruac kɔn wee rɛydiɛn kɛ tɔ jiäk a kɔn. Kɛ jɛn naan bä nyɔk kɛ mi lueek yɛ ɣöö kɔn mi ca ji̱ lony. Cu wee kɛ kä social media rɔɔdu wee nyɔk kɛ mi lat rɔɔdu. Wee dhɛr kɔn South Sudanese diaal be careful kɛ kɔn. Mi cɛ tɛm mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ wër kä UN biɛ wee jiɔ luɔc ni ŋa kä South Sudan ba i̱ luɔc jɔk lɔri. Wee mi ji̱ ram mi lät kɛ passport dɔ̱ŋ lät di resident permit kɛ passport. Go to South Sudan embassy. Ba yo̱o̱ nyɔk moc kɛ mi go̱o̱ri mɔ. Ti kɛ du tɛm bi luɔc jɔk. Kɛ kɛ mi go̱o̱ri luɔk ba yo̱o̱ luɔk kɛn mi ji̱ ram mi lät kɛ UN tɛ mi go̱o̱ri luɔk kɛ UN bi wä ba ji̱ wä luɔk. So nɛ mɛ ɛ lui̱ŋ mi dee kam yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal tin kɔn ti la yan kɛ kä bi raan ben yɔ bi ben raar kä social media within Cairo. Mi wa ji̱ wä yɛn ɛ kɛn kɛ case mi ciɛ kɛ case mɔ kɛ wä dɔ̱ŋ wi̱i̱ lat ni kɛ ɛ la nɛy ti jiɛk kä mi naan lät kɛn ɛ kä kɛn kɛ ŋuɔ̱t ti la ŋuɔ̱t dhɔaariɛn. Bi yieendu bɛ wä bɛc ɛmääth. Bi yieendu bɛ wä bɛc ɛmääth. Ca ji̱ bi luäŋ kɛ mi dɔ̱ŋ dee ji̱ luäŋ kɛ la̱a̱ku kä ba ji̱ wä miɛt ɛ kɛn cä gɔaa nɔmɔ jiäk. Nyin wec dɔ̱diɛn cia wi̱i̱ thi̱n. Mi cɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ kɛ ciaŋ dhɔriɛn la jiɛc ni ji̱n ɛmääth bi lo̱c jɔk. Lɔr. A ti̱ti̱ kɛ ti dɔ̱ŋ dee ka̱m yɛ kä ɣöö nɛnɛ bia kɛ tit yɛn i̱ tin kɔn te kɛɛl kɛ kɔ kɛ Cairo kä ɣöö ji̱n ci bi wä kuëth kä social media kä ti wi̱i̱ mi ci jiɛɛn bä ci wä kuëth bä wec na ya i̱ deport kä Sudan kiɛ South Sudan, Kenya, Egypt, Uganda. So la wee ŋuɔ̱t wee luny kä nɛy tin kɔn te gua̱a̱th mɛ. Riɛt ɛmɛ ɛmɛ dɔ̱ŋ dee ka̱m yɛ kɛ ta̱a̱ kä mi nanɛ latkɛ kä Egypt ɛn wanɛ mɛ. Kumɛ nɛ mɛ ɛ wee kui̱ kɔn kumɛ kɔn nɛy tin kɔn la South Sudanese kɛɛl kɛ Sudan kɔn. Kɛ ɣöö kɔn kɛ Kenya ni kɔn kɛ Uganda ni kɔn mani Ethiopian kɔn. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ East Africa diaal canɛ ŋi̱i̱c ni luaar. Kɛ ɣöö ji̱ likɛ lo̱k kɛ bedu kä Ethiopia, ji̱ li lo̱k kɛ bedu kä Kenya, ji̱ li lo̱k kɛ bedu kä Uganda, kä Congo, kä Rwanda, kä South Sudan, kä Sudan. Jäl kɔn kɛ li kɛ wɛɛdan. Wec ɛmɛ thilɛ jɛ kä system ni. Ɛ wec mi go̱r kɛ jɛ wee ji̱n kɛ kɛn thia̱y kɛ nɛy ti kɔn ɛ bee kɛ dɔ̱ŋ dee ram mi criminal dɔ̱ŋ dee rɛ cuun rɛy wecdiɛn ca jɛ go̱r kɛ. Ɛ jɛn ku yɛn lɛ nɛn ɛn täämɛ liŋ yɛn, yɛn in diaal kɔn liŋ yɛn in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ käc mi tekɛ Egypt mi kap kɛ naath thi̱n ca pär na kam ni baaŋ. Kua identify ni na go̱r kɛ jɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti ci ben wi̱i̱ bä kɛ di kɛ kɔn ci nɛy ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec. So nɛmɛ ɛ lui̱ŋ mi dɔ̱ŋ dee wä kɛ yɛ. Lui̱k ɛn dɔ̱diɛn. Ruac in dɔ̱diɛn nɔŋ bä lar. Kɔn social media diaal. Wuni ca wä ruac dit. Nɔŋ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bi mi lo̱wi biɛ wä thia̱ŋ piny. Tɛkɛ riet mi la lar kɛ wa tɛ ram mi ci wee mëëdan kua wut kä kua ciek kɛ kua wat i̱ ba kuɛɛc. I̱ cɛ wee jal bäri mi ca ji̱ dhɔm kä ba tönydu ba tiath. Ala kɔn täämɛ kɔn i̱ ti kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri kä social media diaal. Wur di̱t ɛmɛ cuali Gat Macar ɛmɛ kulɛ ruac kɛ kɔn kɛ ciöt ɛmɛ täämɛ. Ca kulɛ jakä gua̱a̱r yäŋä ɛn i̱ ti kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ Kiir kɛ ɣöö kua ilɛ kueth kä gaŋ kɛ jɛ rɛy kä thi̱ji̱n. Ca kulɛ a gua̱a̱r yäŋä kä kɔn i̱ ti kɔn ku kɔn lar ɣöö ci South Sudan cɛ dee jiääk mi tɛɛr ram mi lar jɛ ɣöö derɛ luny yieenä kɛ ta̱a̱ nan. A na bo̱o̱thɛ. Kɔn i̱ ti kɔn ku kɔn la nɛɛkɛ ti kɔn lar kɔn ɛ wuni system Riek Machar go̱o̱rɛ dee wɛɛk na kä Junub Sudan ɔ gɔaa kɛ kɔn diaal. Tɛ kɛn bä luɛɛk ni kɔn. Täämɛ kɔn la kɔn lo̱w ni wen ɛnɛ. Cɛ tekɛ ti tɔt ti liŋ kɔn kɛ kumɛ South Sudan ɛnan kɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Gat Machar kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Africa dɔ̱diɛn. Ɣöö dɔ̱ŋ dee Gat Machar dee luny di ruac na kɛ kui̱ luɔ̱nydɛ kɛ ɣöö dee luny kɛ ɣöö dee na wä malä dee election dee kulɛ la̱t. Ani wec anɛ liŋ a bi liŋ. Bi kɔn kany raar. Ɛ ba gat Macar lony thiaani, ɛ ba lony run, ɛ ba lony muɔlä, ɛ Macar, ɛ mɛ yɛn tɛk mi nɛn yɛnɛ, ɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Gat guur ciɛ nya guur, nyi maar kɛ dämaar. Social media diaal, including ɣän. Liɛŋnɛ mia wanɛ mɛ. Kumɛ raan mi ciek kɛ ɣä kɛnɛ ji̱n tin kulɛ ruac kä social media kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɛ ɣöö Riɛk Macar i̱ raan dan kä kueth kɔn te kɔn kɔrɛ. Kumɛ ɛ raan mi laari nyɔk Riɛk Macar kɛ mit. Mi laar kɔn ɛn te mi lat ɛn te kä social media ruac ɛ wanɛ mɛ kueth ɣä kɛ lɛ̈ɛ̈l ɛŋu. Ɛn mi nan lo̱wä laarä jɛ. Bɛ na wä nyɔk lili, bɛ na wä nyɔk, bɛ Riɛk Macar bɛ wä nyɔk yi. Bɛ nyɔk mi̱i̱t. Alɔ kumɛ pɛlɛ inɛ. Kumɛ la go̱o̱rɛ jɛ wä bɛ ŋa̱c wä biɛl ɛn täämɛ nɛy ti kɔn nhɔakɛ jɛ ɛn täämɛ kɛ nɛy da̱ŋ di̱i̱t. Kɛ kui̱ pekdä wä nɛy ti kɔn nhɔakɛ ɣä kɛ nɛy da̱ŋ di̱i̱t. Bɛ nyuɔ̱th yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia bi ŋa̱c. Bɛ wee yɛ ciɛ kɛ raan nyaŋ nan la ɣöö raar nɛ. Bia wee jɛ ni kɛ gua̱a̱m tɔt bɛ nyɔk kɛ buny. Ciɛ bɛ lɛ nyɔk kɛ nyuuth yɛ bɛ yo̱o̱ thil. Kumɛ la ɣɔn a yɛ määth, kumɛ wuni mɛ la nɛn yɛn ɛn tɛm bi nɛy ti ben ɛ ba Gat Macar lony. Yɔ la cua lo̱k kɔn wee ca nɛ liŋ kä wee nɛnɛ tɛk kɛ dup ti dɔ̱ŋ dee Gat Macar dee bɛ raar dee thrik kɛ jɛ kɛ wee dee kulɛ bɛ raar kɛ jɛ. Banɛ kac ni nhial li Macar ŋu banɛ yo̱o̱ kac nhial. Wuni ŋäc yɛ di wä dɔ̱ŋ kɛ wuni pek da̱ŋ. Kɔn South Sudanese diaal kɛ Riɛk Macar ci nhɔk kɔn Nuäärä kärɔ̱dan. Ni Nuäärä ti kɔn ni ŋuan lo̱k yɛn ku la kuɛth kɛ tha̱a̱ŋ nan kä social media. Ni ja̱a̱ŋ ni ku la ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ nhɔk kɛ jɛ kɛn. Nyam nyam ni tɛ̈t ŋa̱a̱n ni jäpɛ ni nɛy diaal nhɔk kɛ jɛ kɛn. According to no nhɔk kɛ jɛ mɔ. Mi nhɔk kɛ jɛ. Mɔ kuec yɛ mɔ. Kɛ ɣän min guɔ̱ɔ̱r Riɛk Macar kɛ jɛ wee a Nuäärä kɛ 2013. Which is my boss kɛ ɣöö laarɛ jɛ ɣöö Nuääri ca kɛ nä. Ɛ jɛn a nhɔakä ɣöö ca Nuääri nä kä laarɛ jɛ a Nuääri nä, okay, bi nɛ wä kɛɛl kɔn jɛ. Nhɔk kɛ jɛ nɛ ɛ tɔ̱ ŋäc kɛnɛ i̱ yɛ raa nhɔk jɛ kɛ duɔ̱p na nɛ nhɔk jɛ. A ɣän wun kɔn a ca nɛn ɣän kɔn tääm mi cia gɔ̱r yɛ nɛy ti kɔn yɛ nɛn ci gɔ̱a̱r mi naan kä social media. Kukɛ la nɛy da̱ŋ di̱i̱t kɔn kulɛ comment. Kä tɔ̱tɔ̱ yɔm wakɔ ŋa̱c köp yɛ ŋa̱c ɣöö ɛn social media nɛy ti kɔn kuay lɛ, ti kuay lɛ monitoring. Kä South Sudan kiɛ anywhere. Kɛ ji̱ security ti kɔn kuay monitoring. Mi la kɔn ruac ɛn dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn kuay lɛ guiy ɛ kɛn. Kuay lɛ guiy ɣöö plan mɛ ruac ɛ di kä ŋa ŋa. Manan ma kɛ ji̱ security. Kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱n. Ti kɔn guɛy kɛ jɛ. Kɛ gar nyin ti la guɛy kɛ ɣöö ŋum lɛ rɔɔdɛ. Tɔ̱tɔ̱ bakɛ nyɔk kɛ naŋ bakɛ nyɔk nöŋ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ jɛ ɣöö nɛ dee wur in di̱i̱t. Derɛ te rɛy. Ba duɔ̱ɔ̱r ba wä nyɔk kɛ muɔc ca̱a̱p. Bi duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ nyɔk kɛ gaak. Dee yɛ lim kä yɛn nyiamaar kä dämaar ti kɔn la gɔ̱r kiɛ ruac. Ɣöö wun Riɛk Macar pal nɛ jɛ. Bɛ bä raar. Gua̱a̱cɛ bä raar. Cuɔ̱nɛ te da̱a̱n lɛ mat. Nɛy tin kueth ɛ kɛ kueth. Ji̱ ram ɛn lɛ tɛth luaac ɛ li̱pɛ. Kua̱th ɛnan wee bɛ raar. Wanɛ wä nɛn wee kɔn bi jiök ɛn cä bɛ raar. Thilɛ wä mac mi bi lɛ wiee kä South Sudan. Ku rɔɔdu näk kɛ kɔaandu wu. Ku ŋueŋ. Ku rɔɔdu dua̱c macdu wu. Dua̱c macdu nhial. Ku duɔ̱n dua̱c nhial. Ku rɔɔdu ŋuɔ̱t tu dɛɛlu yɛn ɛ gaat ku wu. Ɛmɛ go̱o̱ri ji̱. Ku man pɛlɛ ani ku ŋuɔ̱t kɛ wä bi gaat kun cɔl biakä bi cam kɛɛl kɛ wä ku yɛn celebration bɛ ta̱a̱ chairman and commander in chief bɛ ta̱a̱ SPLM-IO ku yɛn celebrate. Bia dundun cu lat. An täämɛ kamɛ ŋuɔ̱t ɛmɔ. Gueynɛ ciekɛ nyaw mi guiy kun rɛy. Gueynɛ nɛnɛ ciekɛ nyaw mi guiy kun rɛy. Cuɔn a rɔ̱dan moc kɛ ca̱a̱p ti go̱o̱r kɔn kɛ ti dɔ̱ŋ dak gua̱n ti dɛr ku loc. So ti̱ti̱ dee kɛ ka̱m yɛ kɛ tëk. Tin diaal kɔn la nɛn yɛn kɛ ti la wa gɔ̱r tämɛ ɛ ba Gat Macar ba luny. Wuni. Cäŋ bɛ wee tuɔɔk mɔ ca bi liŋ ram kɛl banɛ nɛn kɛl kɔn diaal. Ti kɔn kɛ ji̱ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t kɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t. Tin kɔn ti la wa duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba duɔ̱ɔ̱r lik a ɣɔt ka wut mɛ tɛk nɛy da̱a̱n di. Tɛk ram i̱ wee ji̱ mi naan mi ji̱ gɔ̱r mi ci lar ɣöö cɛ wee ji̱ i̱ dhɔrɛ jɛn i̱ ca dee dee ca rep. Gua̱n di̱t ba luny. Ɛ ɣöö kua dee lɛ rep kui̱ ŋa̱c di mi rep kɛ dee di mɔ ɣöö dɔ̱ŋ go̱r mɔ ba thiec ji̱n dee ba kulɛ rep. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kum ni jɛ kɛ thiec ji̱n kui̱ lɛ ŋa̱c di kɛ lo̱k ɣöö mi wa yɛ kum thiec ji̱n dɔ̱ŋ dee te nɛy di gak. Kä kui̱ lɛ ŋa̱c di ɣöö ba luny ni jɛ ɛŋa kui̱ lɛ lar ji̱ mɔ. Yɛn ɛ i̱ diaal kɔn ruac. Lueek ɣän i̱ yɛ kɛɛl kɛn kɔn diaal. Cuɔnɛ mi kään i̱ tuɔɔk mi di̱i̱w wuni jɛ cuɛ bä bä la naath kä social media bi na bɛ tekɛ reaction mi duŋ di̱i̱t. No. Go̱o̱r nɛ jɛ gɔaa ɣän nɛ liɛm nɛ jɛ kɛɛl mi wee bɛ raar ŋa̱c i̱ bulɛ bä puɔt kä kɔn. Kä bulɛ puɔt kɔn ci kɔn puɔn bul kä ɣän nɛ i̱ ɣöö ca luny ala puɔ̱nydɛ ala jɛn ala ri̱ŋdɛ. A ɣöö bi gaat innocent Nuääri diaal kɔn cuc kiɛ gaat South Sudan diaal kɔn. Bi mac inan rɛydɛ ɛn South Sudan bɛr bi nyɔk kɛ käp cuɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ tekɛ nɛy ti lɛl ɛ tëk kɛn tɔ̱t ɛmɛ ɛ wä jiɔam ɛ bëë ɣöö. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ män kɛnɛ gaat ti dɔ̱ŋ bi cuɔydiɛn bɛ lɛ thil. Bi lia̱a̱ mac ba riɛn kä mac dɔ̱ŋ bɛ lɛ thil bi lɛ te ni buɔth ɛ jɛn bi lɛ te thi̱n. Ɛn kualɛ rut kä Junub Sudan kɛɛliw. So nɛmɛ ɛ mi dee nyɔk mat kä läri tin kɔn kɛ kɛn kɔn ca kulɛ ŋa̱c jɔ̱ŋ mi nan ɛ ɣöö nɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ gäk kä nuth. A dee kɛ bi nyɔk kɛ käm yɛ kɛ ɣöö päl ni rɔ̱dan piny gua̱ndin mi wa jɔk luny banɛ cuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p na ca luny ni jɛ kɛɛl. Mal Junub Sudan an thil ram mi lo̱w jɛ. Jɛn ɛ kualɛ jiön yɛ mi nan ɛ ɣöö nɛnɛ mal thilɛ mal mi dee bi lat ɛ wuni da̱ŋ rɛw rɛy Greater Lɔw nan te di̱t Lɔw kä te diaal ɛ kɔn te kä kumɛ tekɛ kä Jubɛ kɛn diaal. Te di̱t Lɔw kä te kɔn te nyuur baaŋ rɛy Jubɛ tekɛ thi̱n, tekɛ thi̱n rɛy Buɔɔr. Dee mal dee bi lat ɛ wuni tian i̱ gaar kɔ te bi pa̱a̱n kɔ. Ba̱ny kɛ di̱t kɔn dee bi liŋ dee kɛ ba̱ny piny. Nään wur mɛn in kɔn ruac diaal dhaat thil ram ŋa̱c ɛ kɛ dhaat. Kɛ gaar tian ŋa̱c ɛ. Kä kumɛ South Sudan cɛ lɛ thi̱n kɛɛl kɛ kɛ ni diaal kɔn. So mëë dan ɛ ŋot ɛ gɔc yɛ ci man tɛm ji̱n ɛ biɛ wä naŋ nɔ wä biɛ ca lɛ thi̱n nɔ mëë ŋot ɛ kum mëë ŋot ɛ gɔc ci man tɛm. Kä ɣä dee lar yɛ ruac mi ciek kɛn nɔmɔ ɣöö bia jɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Mal South Sudan bendɛ bɛ la ɣöö mi ca muftak. Ɛ nan ɛn tekɛ Kiir in ca naŋ mi wee wä yuɔr gua̱n thi jiɛɛn wee gua̱n di̱t wee lɛp. Ci South Sudan ci mal cɛ tɔk thin wanɔ. Ti diaal lat kɛ rɔk rɔk ti wanɛ mɛ naŋ kɛ kä ben ti wee ŋuɛn miny pil. Wee na pär kɛ jiön ɛnɛ te wä kɛ mal. Mal wa lat cabɔ, mal lat kɛ cabɔ, kɛ cabɔ kiɛ nuŋ kɛ cab ko̱r rɔ. Ga mal ga in ga te liŋ ti gööl. Ɛn wee mal nan jäl kɛ gaari, SPLM IG. Ɛ mal ka yɛ mi kualɛ go̱r wä ba näk ni gaat kɛn man. Kä ɣöö ŋuɛn min cuil jäl ɛ kɔn ti̱ni kɔn ti kɔn kɛ mal, kɔn ti̱ni ben tiɛw da̱ŋ bärɔw kɔn ŋa yiëë kɛn ŋa nɛmɛ. Thil wä ram mi yiëë kɛ raan kɛn raan. A wun ni jɛn bɛ jiöni kɛ yɛn, nyɔc inan ci ti thi̱n, ci ti thi̱n kɛ run naan dhieec kä ben tiɛw, täämɛ ca capdɛ ca jɛ ba kɛ. Ri yiëë nan ba wäät, ba bi jol nan ci pi̱w gäŋ ku pi̱w lɛ nöŋ kɔn bä wä. Kuay yɛn ca kä nöŋ yɛ ɛ liŋ li̱th bä liɛm bɛ kä nöŋ yɛ. Bia bä piɛth. Yɛn ji̱ Mayandit, yɛn ji̱ Ruɔ̱p Kɔtni, yɛn ji̱ Mayɔm, yɛn ji̱ Nyuɔ̱ŋ, yɛn Lëëk, yɛn ŋa̱a̱ni. Ɛ jɛn nan go̱o̱r nɛ yɛn ɔmɔ. Caap ti kɔn la caap ben tiɛw bikɛ tɛn ɔ. Ji̱n bi na wä kuɔn ɛnɛ te wä kɛ mal, ji̱ ben tiɛw diaal kɔn a rɔ̱diɛn lɔ kä UNMISS ŋa̱n ɛ käm. Ciɛ ŋuɛn min cuël ɛmɛ juɔc kɛ UNMISS. Tɛ ram mi juɔc kɛ UNMISS ni, tɛ ja̱ŋ i̱ ben Bor ni, tɛ ja̱ŋ i̱ ben kä Warap kɛn a wi̱i̱. Ti ben ni, ti ba na ben na kä ben tiɛw. Cikɛ na kɔn kä rɔ nɛ kɔn gaat Nuɔrä. Mi ca ku ŋa̱c inɔnɔ, nyɔc mi cia ke, kɛ tha̱a̱ŋ nath in täämɛ pen kɛ wä raar ci wä thil gua̱a̱m wä gaat piɛth thi̱n. Cikɛ thil gua̱a̱m wä na wä laak thi̱n. Mi cia lɔ ke, kɛ dhɔr ëëdan ëë cia pal ji̱ Ruwɛŋ. Mi cia lɔ ŋa̱c ëë dhɔr ɛmɛ, mëë cia ka̱m ja̱a̱ŋ Ruwɛŋ ji̱n ŋuɛn. Yɛn ɛ wur mi la cuɛl i̱ Tut Gatluak. Kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl mun ben tiɛw wɛɛdan ëë cia ka̱m ji̱ Ruwɛŋ kɛnɛ Abiɛmnɔm. Mi cia ŋa̱c ëë mun mëë ciɛ mun Abiɛmnɔm kɛnɛ ŋa̱t ikä. Bi gaat ben tiɛw kɔn te rɛy pi̱i̱ni. Bikɛ wä lɛ thi̱n. Bi ram a puɔr kɛ puɔrɛ. Ji̱ ben tiɛw kä kɔn tin kɛ naŋ kɔrɔ thil ram mi yiëë kɛ nɛ ŋa̱ dämɛ ca nɛn liŋ tɛkɛ muɔth ni ya muɔth ni dhɔaar mɔ ma. Thilɛ jak gɛy ti wä lëë, thilɛ lëë ti wä kä ɣaak, thilɛ ɣaak ti wä kä dɔk, thilɛ dɔk ti wä kä nyuɔ̱ŋ. Thilɛ nyuɔ̱ŋ ti wä kä Jikäny, thilɛ Jikäny ti wä kä Bul. Tin dee ŋuɛn kulɛ jiɛn na jiɔ dhɔaar an a tekɛ mal. Mal ni lat kɛ gaari gaari thilɛ mal mi te thi̱n a kac lɔɔr. Thilɛ nɛy ti nyieny. Warrior ni da̱ŋ rɛw, party ni da̱ŋ rɛw ti kɔn ku nyieny la dee ni tin kɔn nyieny. Thilɛ mi go̱o̱r caap thi̱n ɛnɔ. Thilɛ mi go̱o̱r caap. Ŋuɛn min cuil a wä jiöni na kuay ca kɛ nööŋ, ci nɛy kɛ nööŋ kɔn ji̱ UN, nyɔc ɛmɛ ba ke, mun ɛmɛ bia wä lä thi̱n, ba lim ni Kuoth Nhial kä wä bi Kuoth Nhial bɛ pi̱w bɛ kɛ ŋun kɛ wä bi nhial ba kuay tɔ̱rɔ̱ ba kɛ piɛth mun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw muɔ̱ɔ̱thin mi no̱o̱ŋ jɛ mal ɛ wä security mi ca rial kä ɛ ca gɔaa thil ram mi wä lɛ ŋak lɛ wä may thil ram mi näk ŋak ɛŋu dee na piɛn la̱tdɛ. Piɛk mɛn min cuil ɛ kuɛ jal cä ŋi̱i̱c jal ɛ jal guay wä thi̱n jal ɛ wä kɔn thi̱n kɛ na la ji̱ kɛn ɛ luɔr kä ji̱. Ɛ mal ku lo̱c nyɔ lät kɛ kä luɔr kä ji̱ nɛy ti population mi di̱t ni yɛ naan ɛ mal wi̱c no̱o̱ni ɛ mal niɛn kui̱ lo̱c nyɔ lat ŋak. Kä mal cia gäk kä Jubɛ yɛ Nuääri. Ku mal nan te kä Jubɛ gaat yɛn gaat gäk ɛ Nuääri. Kɛ gaat kɔn te kä kumɛ SPLA, SPLM. Kɛ kɛn kɔn ɛ ga̱k kä jɛ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Okay. Mal nan in te kä Juba, mal nan te kä South Sudan, in te kɔn ɛ ga̱k kä jɛ kɛ gaat kɔn la kɔn ka nɛn live la ruac kɛ. Kɛɛl kɛnɛ Makuei Lueth kɛ wur mi la cuali Kuɔl Manyaŋ Juuk. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn gak kɛ mal nan yian kɛ Gat Macar kä ti ji̱n di yian kɛ mal. Ko ca yian riɛk yian kɛ ni mal kun Junub Sudan nyɛ ma näk rɔɔd. A riɛk yian kɛn. A walɛ dee na kulɛ lɔ jal rɛy lɔ kä Greater Lɔw tɛk kɛ mal mi jal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Bi wur mi la cuɛl min cuël bɛ lɔ jiɛn tɛ mal mi la̱t kɛ. Bi wur yɔl kɔŋ cuɔr an lɛ bɛ lɔ jiɛn tɛ mal mi la̱t kɛ. A mal bab la rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɛ kä rɔadɛ kä ci te rɛy ja̱a̱n di rɛy wala in di kɔkiɛn a mal no̱o̱ŋ yɛn ni na yak ni kɛ teti. Gaat kɔn te kä Eastern Nuer Jikäny kɔŋ cuɔr an lɛ ci jɛn jakɛ cuc. Tɛ ram rɔ diɛn jakɛ cuc te bok kɛ riey mi dan ci diɔr in dɛ ci jɛ la wal mɔ. Ram mi dan la lar jɛ riey mɔ ba bo i bo kä kɛ riey ci jɛn. Mi la kɔdɛ riey ba wä nyuur kä bur biey. Mal ɛn derɛ kul bä go̱o̱r kɛn ɛ kä mal ɛ jɛn ɛ yiɛn jɛ mɛ riɛm mɛ nan ɛ naŋ report. I̱ ɣöö dee inan ti wi̱i̱ ya̱a̱r. I̱ ram nan jiök kɛ na̱a̱ dee ni kɛn muɔthini ni kɔn i̱ Riek Macar ci jɛn kɔŋ cuɔr alɛ inɛ kɛn ɛ wuluny. Tëë kɔn ɛ wi̱i̱ kɔn kä live tëë wä tëë wa report wa ɛ kuɛn ɛ kɛn kä headquarter kä Bilpa. Kä journalist diaal. Nɛy tëë wa ɛ kuɛn ciɛ kɔŋ cuɔr alɛ. A walɛ dee na kulɛ bi nyɔk jiök kɛn nɛ kɔn te nɛy kɛ mal. Riɛk Ga̱a̱y jɛ nɛ jiök na gua̱ kunyä kä bikɛ Majur. Ɣän mi ɣän wali kɔn ti nan dhiec diaal tɔ̱ kɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö thil lat mi dee lät kɛ ɣɛl ɛ ca kɛ woc. You see? A walɛ dee na bi nyɔk jiök te ɣɔw kɛ mal kä nɛ jɛ ja̱a̱ŋ wä jiök nɛ cɛ nɛ kɛ tɔrɔ cɛ kɛ go̱o̱r. Mi kuan nɛ kun bi näŋ walɛ bi ku lɔ luny rɛydiɛn ɣöö dee ɣɔw dee te mal i̱di. Kɛ ɣöö kɔn banɛ mi nanɛ nä kɔn banɛ jɛ guic banɛ wi̱i̱ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ kä ja̱a̱ŋ jiök kɔn kɛ tëk. Jiök kɛ gaat kɔn kɛ tëk wi̱i̱ ana kɛ ciɛ mar rɔl thim ŋa̱c kɛ kɛn. A ɣän nɛnɛ mali ti ti̱i̱ ti jäl kɛ gaari wala inɛ kɔn nan diɔ̱k ti ɣä cikɛ mali. Ko̱r mi wayɔ jakä thuk kɛ bi ram a dɛɛp kɛ buɔydɛ. Ŋuɛt ca bi päth jälɛ macdɛ bä thil mi go̱o̱rɛ kä dee thil mi go̱o̱r dee jɛ bä ba jiɔni ɛ wer bä ner kɛn jɛ wɛ kakɛ leetdɛ wɛ pur kɛ kaadɛ jɔk kiɛɛr wɛ nikä jälɛ go̱o̱rɛ ni ɣɔɔkɛ. Ɛŋu bi ko̱r kul nööŋɔ? Riek Machar mɔ wayɔ lunyɛ kɛn wɛ bä raar bɛ te raar bä ba mal ba nyɔl leni kɛ 2018 peace agreement ɛ dan. Ɛŋu bi ma nyɔl jakä wi̱i̱ kä South Sudan? Tin kua ŋual ɛ gaŋ piny kä kɛn kɔn ku la bɛ kɛ Lol Nyakiɛ raar kɛnɛ ŋa̱r diaal ku Lol Riɛk Ga̱a̱cni. Ŋa̱r mi la cua le secretary ciɛ ku ŋu deputy ŋu la gar puɔcni kuni. Ti diaal kɔn la bäkɛ raar bi ruac kɛ jɛ mal ɛmɛ Riɛk Ga̱a̱c thilɛ jɛ mal jakä Jubɛ ka mal a i̱ ɣöö lat kɛ gaat dara wur mi la cua le kɔŋ cuɔl wur mi la cua le kɔŋ gar kɔ ker jiö. Kä Bilpam dara wur mi la cua le Par Kul. Dara wur mi cua le Jɔk Ga̱a̱c bi Par. Dara kɛn ti diaal kɔn ti kä Jubɛ ti ci duɔth. Ko̱ra mi lar jɛ ɣöö SPLM-IO thilɛ jɛ kä Juba. Riek Machar a luɔny kɛ ba woc ɛ kɛn jɛn ɛ kual woc ni MP ni ti 47. Wä lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ku wä strike kɛ ɣöö mal ɛmɛ ca dee amɛn. Kɛ ɣöö thilɛ wä mal mi te thi̱n kɛ ɣöö Riek Machar ca yiɛn. Par Kuol mi ɛ wur mi alɔ ɛŋu na kɛ ca bɔ. Mi ran a ɣöö kä kɔn gar kɔ ker jiö mi ran mal ɛŋu yiëë kɛ dee ni kɛ kɛ naath ɔ kä kɛ dee ni a ɣöö mi liɛŋ kɛ jɛ kɛn ɛ ran a ɣöö ma thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi nakɛ ni ɛ naath kɛ thilɛ. Nɛ kɔn diaal ma li̱w kɛ mɔ kɛn diaal li̱w kɛ kɛ tet gan kɔn. Jiökɛ kɛ ti nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nan ɛn dee lar yɛ gaat kɔn tëëkɛ ni ti la nɛn ɛ la ruac kɛ kɛ social media. Kumɛ South Sudan ɛmɔ lo̱kɛ ni jɛ ɛ kumɛ mi gɔaa. Cɛ bi lar wee ciɛ kumɛ mi gɔaa kumɛ lar jɛ kɛ jɛ kɛ wee ciɛ lɛp dee mi lat jɛ. Min gɔaa kɛ ji̱ kɛ jɛ ŋäc yi luɔtdɛ. Lakin my question ɛ wee inɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ ji̱ lɛ̈k. My question jɛ mɛn inɛ kɛ ji̱ ram mi kua ruac. Kumɛ nɔmɔ ɛ jɛ la kumɛ mɔ kɛ banɛ te thi̱n kumɛ mi gɔaa. Ɛ kumɛ mi gɔaa kɛ ji̱ gɔaa pa̱ny kɛ la nan lat jɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p nan guic jɛ wee gɔaa. Kä kumɛ mi lo̱w caap ti kɔn ku la caap ti kɔn ku la ciɛ muɔɔr lo̱w kɛ jɛn cɛ kɛ go̱r kɛ caap tɔ. Kuɛl gɔɔdi. Kuɔn te min yiëë kɛ caap ti kɔn te kä Eastern Nuer Jikäny kɛ kumɛ te kä Nasir yiëë kɛ caap ti kɔn te kä Central Nuer kä Lɔw kɛnɛ ji̱ Pangak kɛ kumɛ. Min yiëë kɛ kɛ jɛ cɛ jɛ ni kɛn caap ba kumɛ duac mac ku caap kɛ la kua la kuak caap ku la ŋa̱r kɛn kɛ ba gät kä mac kɛ män kiɛn kä mac kɛ buɔy ni kiɛn mac kɛ ɣɔɔk kiɛn. Bi gaari muɔth ni bi kulɛ gaar. Cäŋ mɛ la yɛn ɛ wen ɛnɛ na la wa muk luay ni kɛ ɣa̱c ɣöö bi kulɛ wä kɔr ɣa̱c ɣöö na ku yɛ la kɔŋ joc ni kɛ bar kulɛ bar ɣa̱c ɣöö nan kulɛ tɛ dɔɔr kulɛ yiëë kɛ yɛ gaar. Tuɔɔr jakä Baibol ɣöö latdɛ bɛ yɛ luny ɛ lɔr. Tɛthin. Yɛn panykun yɛn ciɛ mani kɔ di kɔn te kä kumɛ mi luany yɛn kɛ thuɔ̱k. Kɔn i̱ diaal kɔn te dɔɔr diaal dɛn ɛ thuɔ̱k i̱. Lakin thilɛ thuɔ̱k mi ruac kɛ yɛ gaari. Mi go̱o̱r kɛ nɔ̱ nyɛ thilɛ thuɔ̱k mi ruac kɛ yɛ. A ɣän ɛ ɣän puɔ̱nyda la ɣän. Tin diaal a kɔn latkɛ. Kɛ lɔr kɛn diaal. Wuni muk ta̱a̱k. Luɔrɛ jɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ South Sudan bɛ la cieŋ. South Sudan kɛ 100 years ban tekɛ 100 years mi wɛ kän cia muk ta̱a̱k nan yɛ Kiir cuɔt kä jiɛth cia inɔŋ bia riɛm ɛ ca lɛp raar. Ɛ bia jakä lɛp kɛ jɛ ɛ bi na loc kä 2018 peace agreement. Mi kän a loc thi̱n South Sudan mi nɛn yɛn ɛ bɛ tekɛ 100 years. Kɔn generation mɛ banɛ jiɛn thi̱n. Bi generation yan dap bɛ lɔ te thi̱n. Bi generation mi dɔ̱diɛn mi a bi lɔ ben bɛ lɔ te thi̱n. Wa yɛ ŋu. Ma dee dɔ tuɔɔk jɛ nɔmɔ. Ko bɛ tɛl ɔn la jɛ a mɛ ruac jɛ ruac mɛ guan ka yɛ. South Sudan an dee run an wä naŋ di. Dee run kuɔr lɔ naŋ di. Guan ka yɛ biɛl jɔ ruac kɛ jɔw mɔ. Fine bä la guan ka yɛ kɛ jɔw nan liŋ ni jɛ käkɛ. The reason jɛ mɛn ɛ min ŋa̱c yɛ la ɣän. Ala ko̱r mi cɛ jiɛɛn. Two party duŋ nyieny ni kɛn la dee ni. Ala wee ci regime mi cɛ jiääk ba kulɛ gɛr. Cäŋ run nan diɔk ciɛ run nan ŋuan dee thɔɔl. Ala kumɛ la ko̱r mi cɛ jiɛɛn cɛ wä kä twice. Ala cɛ jiɛɛn kä kumɛ kä party ni la siasa mi kulɛ man ni Junub man ni wec kɛɛliw mi cɛ jiɛɛn kɛn party ni ka ruɛn rɔɔdiɛn. Cɛ wä jiɛɛn cɛ wä kä twice. Ram mi nan kula president kɛn ram mi dɔ̱diɛn mi la opposition cɛ wä yiëë twice cɛ gaat kɛn mänɛ cɛ kä wä nä. Nyimaar kä dämaar kä gua̱a̱r la naŋ na run kur. Ɛ wä ba nyɔk rial kɛn mɔ la naŋ na kur. Min bi kɔn jakä cɛ bi mɛ gɔaa South Sudan. Ɛ wä ko̱r cɛ wä jiɛɛn. Ji̱ ram na la lar jɛ a ko̱r mɛ cɛ thuɔ̱k thilɛ wä mi yɔl ay woo thilɛ ŋu. Ay woo kɛ kɛn jɛn kɔn rɛy dhɔaar nuɔ̱ɔ̱rä kɛ li̱w. Kɛl nan cɔr bi cɛr mɛ rɔɔdun. Jɛn ti diaal a kɔn mɛn a ka̱a̱kiɛn mɛn a jiökiɛn mɛn a ɣɔɔkiɛn mɛn a detkiɛn. Tin kɔn kɛ ay woo. Cuɔr a guic ni mac ci wen kä la̱a̱ŋ kɛn luk ba yääk kɛ ko̱r cuɔl giɛt kɛ ma biɛ gäri kɛ ŋa̱a̱ni tin kɔn. Ci kɛ la ay woo tɔ kɔrɔ. Gaat kɔn a näk yɛn kɛ. Dɔŋ ti kɔn a näk yɛn kɛ. Män kɔn a näk yɛn kɛ. Kɛ kɛn kɔn la ay woo ni gaat. Kukɛ nɛy tɔ̱ mi cakɛ näk. Bi raan cɔwdɛ jiön ɛnɛ kä ɣän mi cieŋ ɛmɛ kä cieŋ a lɔr. Ma lätdi mɔ cä gɔaa luny ni cäŋ. Bi ciek luny cäŋ, bi wul luny cäŋ, bɛ wä pur kɛ bɛl kɛ. Ti mi ba bi lil jɛ, ciek kɛ jäl nä kɛn a gat. Duel gɔ̱rdiɛn ca kam kɛ, duel waldiɛn ca kam kɛ. Bɛ cu jɔɔc ɛ ɣöö mi latkɛ ɛ kumɛ. Mi ciek kɛ nɔmɔ mi thilɛ jɛ. Mi loni wen ɛnɛ, ɛmɛ nan ɛn, ɛmɛ lät kɔn ɛ kä South Sudan, bɛ kɔn naŋ rundu kur. Ciɛ kuɔr kɛl, bɛ kɔn naŋ rundu kur. Ko cɛ wä kä twice. Cɛ wä kä gabɛl. Ko̱r mi jiɛn ɛ wä gabɛl. Ji̱ ram la car jɛ wi̱c mi tɔɔdɔ. Ŋa̱th ɛ gɔaa wen ɛnɛ bärɛ. Ko̱r mi cɛ jiɛn. Tiɛn ɛ riet ɛ ca lar wur cɔl wäl nyɛ jiö na ɣän ca lar ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ wä ko̱r mi te rɛy lɔɔkä mi ci nɛy ɛ bi luäŋ ɛ kɔn gaat Junubin kɔ̱kiɛn. 63 twice. Ti kɛn ko̱r nan rɛy lɔɔkä ci nɛy ɛ bi luäŋ yɛn gaat lɔɔkä wiaakɛ bia rɔɔdun näk rɔɔdun rɛy dhuaarun. Ji̱ ram nan kui̱ la guiy i̱ ɣöö kum nɔmɔ ɣöö kum mi gɔaa. Kum nɔmɔ ko̱r ɛmɔ bɛ man thuɔ̱k. Bɛ kulɛ thuɔ̱k di. Kum mi kuay ŋa̱m mi lɛp naŋ baŋ jiö biɛl wer ɛ lɔkä. Biɛl wer kä Köpɛ. Biɛl wer kä Nyirɔl wer kä Wuror. Bi wi̱i̱ yiëë kɛ nɛɛkun. Ko̱r ɛmɔ guiy yɛ dee kulɛ thuɔ̱k di. Kä kuël a kumɛ di. Kumɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn 64 twice diaal ba rɔ̱diɛn mat. Ba ŋä bi juɔc raar ɛ kɛn. Bikɛ duɔth la kum ba kɛ nɛn kɛn diaal kɛɛl kolo. Bi gaat kɔn juɔc kɛ gua̱nikiɛn wanɛ kɛnɛ manikiɛn. Bikɛ guic ba wen nɛy ti ɣän cikɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ rɔ̱diɛn ciɛ gar maŋ kɛn gar maŋ. Mi nyuɔ̱ɔ̱c ni wen ɛnɛ kɛ gaari ti ca rialikɛ kä kɛ ɣöö ba gaari Buɔɔr kɛnɛ Twic East kɛ Duk ba kɛ bɛ gaŋ kɛ Lɔw. Kɛ gaari ŋɔɔ ti ca rialikɛ kä ciemɛ ca kɛ gaŋ puc kɛ gaari ŋɔɔ ca kɛ gaŋ kɛ Jikäny. Ca kɛ bi gaŋ kɛ gar Eastern Jikäny. Cɛ wä kac ŋuan muɔ̱n tämɛ. Ala ɣä go̱r kɛ ni ɣöö ni Jikäny nu thil ɣöö pɛl kɛ. Cɛ kar näk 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 lɔk rɔ. Ni wi̱i̱ thin a yuɔ kärɔadɛ ma ba kɛ kuɔth ni kɛn ji̱ kum ba kuɔth a yuɔ kärɔadɛ ba kuɔth rɛydɛ. Ba handle Jikäny. Gar Eastern Nuer Jikäny, mabruk alekum, shukran alekum, congratulations to you. Kum nan cia lat, ci lɔcda tɛth kɛ yɛ. Kum nan cia lat ca la kuɔth kɛ yɛ ba yɛ kuɔth, ba yɛ kuɔth. Ciɛ kɛ gar Nasir kärɔɔdiɛn ci ma Jikäny diaal. La kuɔth kɛ kɛ ba kɛ kuɔth, ba kɛ kuɔth, wä däk nyieny kärɔ wi̱i̱, ɛ la ɣa̱c wä kärɔ, däk rɔ yo̱r wi̱i̱ däk ti wä kumɛ, däk ɣa̱c wä nan däk thil gua̱a̱r nan. Ba luäŋ ɛ kɛn ba nyɔn i̱ lo̱c ni piny ɛ bɛ thil. Min kulɛ jɔɔc nɛmɛ la kulɛ wä rɔn näk kɛ jɛ rɔ kärɔɔdiɛn ɣɔn. So tɔ̱tɔ̱ kɛ ti go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ ram ɛnan in guic jɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r ɛmɔ i̱ ko̱r mi bi mal thuɔ̱k. Thilɛ wä ɣa̱c ɣöö Gat go̱o̱r cu rɔɔdu ka̱n. Nɛy in diaal kɔn ɛn yiëë wä bä riɛm ca rɛŋ ya ŋot bä ya ŋot lɛl mi ka̱n näkdiɛn i̱ nuääri ka̱n lɔ päl ɛ cakɛ cɔl kɛ kɛ i̱ nuääri. A ka̱n kɛ cɔl i̱ South Sudanese. Ɛ wur jäŋä. Ca dee mɛ cuɔ̱ŋ kum nɔ. Ca ba näk nuääri päl kä ba ciötdiɛn i̱ nuääri ba päl. A ca ba cɔl kɛ tɔ̱rɔ kɛ citizen South Sudan kɛ gaat nuäärä. Kɛ gaat South Sudan ca kɛ dee näk. A ca bi lar ɣöö nɛnɛ nak ni nak kɛ wuni ja̱a̱ni. Ɛn kuɔ la puɔ̱c kɛ ram lar jɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ mi lat kɛ i̱ kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ. I̱ nak kɛ yɛ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ cia kumɛ cia jɛ liŋ. Ka ɣöö ŋa̱l a kɔn buar lät. Kumɛ mi näk raan. Bɛ gat nuäärä nä bɛ ciek nuäärä nä. La ciek nak kɛ ni jiɔk. Thil ram ri̱th thi̱n. Ni ɛn ɛ kɔn ɛ Jubɛ ɛŋ thok yɛn a kap kɛ nhial kɛ. Dee kɔn wee kum nɔmɔ bɛ gɔaa. Kä nɛmɛ kɛ kɛn kɔn ci duɔth jɔk mi nan kä wee go̱o̱rɛ kɛ gɔaa wee nɛnɛ bä kulɛ bä nyɔk kɛ lät yɛ kɛ jɔk. Kum nan cɛ ŋä ga̱r raar. Kä ka̱n ɛ gä go̱o̱rɛ wee bia kɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ ti ciek kɛ ti̱ti̱. A kä wä lɔcdun. Kä cu jɛ gääy ɛn kumɛ South Sudan ɛmɔ mi wɛ kän ka̱r yɛ mɛ ca̱r mɛ ka̱n luny. South Sudan thilɛ mal. Kä ji̱n cuɛ guic a i̱ ɣöö mëë a juɔc nan tämɛ rɛy ji̱ käny nan kɛ Eastern Nuer ji̱ käny ca juɔc kä Central Nuer nan te lɔw thi̱n ŋän ji̱ Pangak ca juɔc kä Bentiu ŋot ɛ tɛth thi̱n. Kuɔk in gaat kɔn kual gaŋ ti kual nän kɛ kɛ kɛn kɔn gak lɔ nyɔk pieth. Ku ŋäcni ɛ ɣöö 2013 nan ɛ yuat kɛ mac gaat kɛn te kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r. Kɛ kɛn gaat ti dap kɛ thi̱n kɛ kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r in tɛ̈r. Ku lar kɛ jɛ ku pi̱th na ku wun ɛ gaat kɔn te refugee rɔ lɛ ran gɔ̱r ran thi̱n ruacɛ dap kɛ jɛ thi̱n ba jiömi cop kɔn wanɛ dhɔran ɛ South Sudan cop kɔn wanɛ wee a kɔn nä ja̱a̱ŋ ko̱r mɔ der yɛ guic der kulɛ thuɔ̱k bia kula ruacɛ yɛn ciɛ man kɔ i̱ wen ɛnɛ yɛn i̱ wee cia kumɛ liŋ kɛn kum manan ma nä gat tin ciɛk. Gat ti dap kɛ rɛy ko̱ri nyuɔ̱th kɛ wen ɛnɛ nan dap kɛ wet kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ min dap kɛ wet kɔn ko̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn tu tuay ti guic yɛn ɛ wen South Sudan rial kɔn jɛ kä ma ya rial yɛ kä. Kä jiääk ni tɛk kä yɛ nɛy ti kɔn tëë kuäär kɛ kä nɛy ti kɔn la jak kɛ wei ti la kɔak kɛ wei ba wei ba jak kɔc yɛ kɛn. Cikɛ nɛy ti kɔn kualɛ nä ɛ ti kɔn kula tin kua wei la kɔak kɛ kɛn. Kä tämɛ la kɔn jiɛc bi nɛy wei kɔ bi yɛn nuɔ̱ɔ̱r kɔn ti kui̱ Kiɛɛr kɛɛl kɛ Kiɛɛr bia wä lar wei ma ya kac mi jäl kä. Ku mal mi nhɔk kɛ jɛ ram mi te dɔɔr wi̱c min kɔw ni wei. Kɔw ni wei kä cia jɛ nhɔk. So ti̱ti̱ kä kɛn kɔn nɔŋ kamɛ yɛ gaat. Kɔn la ruacnɛ kä social media banɛ riet kɔn la riet wec banɛ kɛ ŋa̱c. Min rom kɔn karɛ kɛ Nuɔr interest. Yɛn mi thilɛ yɛ interest dhɔrɔ wun i̱ dhɔra. Ko kɛ ji̱ Central Nuer, Eastern Nuer, Western Nuer. Nɛy tɔ̱ rɔ̱kɛ Nuɔri kɛn diaal. Kulɛ naath tekɛ kɛ interest diɛn. Rɛy Bentiu kɛɛliw kä kɔn ti̱ni kɛ ram bärɔw tekɛ kɛ interest mi cɔal i̱ Bentiu interest. Mi cɔal i̱ Bentiu interest tɛ thi̱n kä kɛ. Ku mi ca bi lar kɔn ji̱ Bentiu. Kä ti ja̱a̱ŋ ca kä göl piny ja̱a̱ŋ ni kɔn bi dhɔriɛn bɛ da̱k ji̱ Bentiu. Mi wa wä guic in rɔɔdiɛn kärɔ̱ mi wäkɛ thil Bentiu interest bi dhɔran cieŋ cakdan kä Western Nuer bɛ da̱k. Kä Greater Pangak tëëkɛ interest bi tak Greater Pangak. Kä Ayod kɛnɛ Pangak mi wee thilɛ nɔmɔ bi dhɔran dhɔriɛn dee da̱k. Tëëkɛ interest bi tak Lɔw interest kä Greater Lɔw nan kɛɛliw. Nɔmɔ mi thilɛ jɛ bɛ dhɔriɛn dee jɛn dee dhɔriɛn inɔ kä Eastern Nuer ji̱ kɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti banɛ kɔn lat ni kɛ nhiam. Banɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn kulɛ ben ni yɔm kuɛl wä jiɛɛn kä interest ni kɔn naŋ ŋuan. Bɛ wä kä mi cɔal i̱ Nuɔr interest. Min kunɛ ilɛ use naŋ kɔn lɛt kä ma Nuɔr TV. Kɛ ji̱n cäŋ ti kä party bi ta SPLM bi yat wä tɛl kɛ ciɛ muɔɔr i̱ kɛ na̱kɛ. Kä Nuɔr interest ɛ kulɛ jiɛɛn thi̱n ɛ Nuɔr ɛ dan ɛ kulɛ jiɛɛn thi̱n ciɛ kulɛ wä la̱th nikä. Ni kɔn ji̱ ma Nuɔr ti ni däm ma naar ma kɔn diaal däm ci kɔn ji̱ SPLM a i̱ ɣöö. Te rɛy dak te thilɛ rɛy dak ji̱ kumɛ ti te thi̱n ɛ thilɛ kɛ thi̱n. Lakin te rɛy dak kɛ party.